Chyeju ba sai, dai ni kalang mi bai, Karai Kasang a man de e, nawku daw jau sit shang sa wa shaloi asak hkrung ai mungga hte e, n-gun jaw lu ai majaw, kabu ai. Ya ndai gaw e, ga baw gaw i, anhte sha ai lusha poi, ngu ai re ai. Ndai gaw nambat langai, ndai bat gaw langai ya hpang na poi taw, nambat lahkawng bai rai na hku rai nga. Nang jang gaw dai ni anhte lusha poi, i, Madu Yesu Hkristu a lusha poi, anhte ya lawm lawng hau tsun na ta, poi daw nga tsun ai i, ngai ndai ga si hpe loi mi myit yu ai shaloi, poi daw nga na tsun jang gaw, anhte Myen, anhte Jinghpaw ga gaw, daw nga ga gaw n lawm hku nga ai, ndai Myen ga hku na gaw, nama daw, i, bu daw, bwa daw, e daw nga gaw Myen ga re i, dan jang poi nga mung hkyik ai ni tsun ai re majaw, poi daw rai mat ai hku nga, anhte poi daw daw, dan jang, anhte na gaw ga shaka lusha poi, Madu Yesu Hkristu a shana lusha poi, ngu na anhte tsun ai hku nga, poi hta re daw n lawm mat ai hku i, poi, i, Yesu a shana lusha poi, ngu ai re ai. Dan jang gaw ya anhte sha nga ai, i, anhte galoi mung shata shagu sha ai, ndai lusha poi hte seng nna, i, anhte loi mi jawm yu rai nna, nde kata kaw, i, npu kaw e ga baw kaji ni hte rai nna, anhte jawm myit mang sa wa na re. Nang jang ndai bat hta anhte jawm myit mang na gaw, i, anhte sha ai lusha poi gaw hpa baw matu re ta, hpa baw byin shangun na ta, ngu ai ndai lam hpe anhte yu na re. Nang jang gaw, anhte sha ai lusha poi gaw myit hkrum kahkyin gumdin shangun ai lusha poi, ngu na i ga baw kaji ndai hku anhte jawm myit mang na re. Myit hkrum kahkyin gumdin shangun ai lusha poi, ngu na anhte jawm yu na re ai. Anang Chyum laika anhte jawm hti ga i. Yawhan laika daw kaba 17 kaji 22 hte 23, ndai hpe shawng hti ga. An gaw langai sha rai nga ga ai zawn, ngai gaw shanhte hta nga nga nna, nang mung ngai hta nga nga ai a marang e, shanhte langai sha tai wa nna, langai sha hta hkum tsup wa lu na matu mung, nang ngai hpe shangun dat ndai hte, nang ngai hpe tsawra ndai zawn, shanhte hpe mung tsawra nga ndai gaw, mungkan masha ni chye lu na matu mung, nang ngai e jaw ai hpung shingkang hpe ngai shanhte hpe jaw da mase ai. Matut na 1 Korinhtu daw kaba 10 kaji 16 hte 17. Anhte shaman nga ai, a nga ai gawm gaw Hkristu a asai hte kanawn mazum ai lam rai nga ai, n rai ni? Anhte ahkyep alep nga ai muk gaw Hkristu a hkumhkrang hte kanawn mazum ai lam rai nga ai, n rai ni? Kaning rai nme law, anhte law law wa rai ga timung, muktawng langai sha rai nga ai hte, anhte yawng dai muktawng langai sha hta jawm sha ga ai majaw, anhte hkumhkrang langai sha rai nga ga ai. Ya ndai mungga hpe hti ai hte pyi i, anhte jawm sha nga ai ndai poi daw gaw, anhte hpe myit hkrum lam hpe shabyin ya nga ai, ngu ai lam hpe tsun nga ai hku re. Anhte ya ndai shana lusha poi i, ndai hpe anhte English hku gaw communion ngu na ma tsun ai i, communion, ya, ngu na anhte tsun ai. I, shi a na ndai lachyum gaw, i, ndai kanawn mazum shangun ai, ngu ai lachyum pru ai, i, fellowship byin shangun ai, dan na mutual participation ngu ai, rau sha jawm shang lawm ai, ya, ndai kaw gaw anhte ni hkrai sha mai ai, nanhte n mai ai, ngu ai dai hku n re ai ta. Ndai lusha poi ngu ai gaw yawng hkra, i, ndai kaw e Madu Yesu Hkristu hpe tinang a hkye hkrang la ai Madu majing ngu na hkap la kamsham sai ni jawm shang lawm ai poi re ai. Dan na sharing galaw ai, i, shada, ndai rau sha jawm, ndai garan kachyan ai, shada lu ai hpe jawm garan ai, i, ngai hkrai sha nga ai hpaw n re sha, rau sha jawm galaw ai, rau sha jawm garan kachyan hkat ai, ngu na ma tsun ai ta. Nga jang maga mi hku gaw ndai communion ngu ai ndai gaw, hpa baw ba byin shangun na ta nga jang, wenyi lam hta myit hkrum ai lam hpe ma gaw gap ya na matu re ai, ngu ai lam hpe mu mu da ai. Spiritual union a matu re ai, da communion ngu ai ndai hpe yu ai shaloi gaw, ndai hku na mu mada lu ai. Yang jang ya anhte jawm hti ai ndai mungga hpe bai yu ai shaloi mung, ndai kaw e, mungga lahkawng hpe ndai kaw anhte mu mada ai. 1 Korinhtu daw kaba 10 hpe shawng yu re shaloi daw kaji 16, 17 kaw e, ndai gaw kasa Pawlu Korinhtu hpung masha ni hpe tsun ai, shadum ai, ka shagun dat ai laika re ai. Shanhte a ndai nawku hpung, ndai Korinhtu nawku hpung ni hta hpa baw byin ta nga jang, rau sha ngu ai ndai lam n lawm wa ai. Kadai mung kadai lu su ni, lu su hku na amuk tawng, law law la sa wa nkau mi gaw, ndai lusha poi sha saga nga jang, kadai mung kadai gun sa wa ai, muk tawng ni sha lu re ndai lam ni byin ai. O, n lu ai ni rai jang gaw, hpa mung n chye sa sha na, mau mau sa rai taw ai ni mung law law nga ai lam hpe e, ndai kasa Pawlu gaw dai hku n re ai, anhte yawng hkra, muk tawng langai kaw na sha jawm sha na, muk tawng langai kaw na sha anhte gaw jawm garan ai. Dai majaw, dai nawku hpung kaw, Korinhtu hpung masha ni myit hkrum nga ai lam n nga ai hpe tsun dan, tsun nga ai hku re ai. Myit hkrum ai lam n nga sha, kadai mung kadai chye hku, poi taw nga tim pyi, dai hku na jawm sha ai re majaw gaw, myit hkrum ai lam shanhte kata gaw n nga nga ai, ngu ai ndai lam hpe, ya ndai kasa Pawlu gaw muk tawng langai kaw na sha sha ai ni n rai ga ta, ngu ai ndai lam hpe, shanhte hpe shadum ai lam mu mada lu ai. Dan na ndai Yawhan laika daw kaba 17 kaji 22, 23 gaw hpa baw lam bai rai ta nga jang, ndai gaw Madu Yesu Hkristu jahtum e, ndai shi rim hkrum na shaloi Getsemane sun kaw e shi akyu sa hpyi ai. Akyu hpyi ai shaloi ndai lam ni hpe, ndai sape ni a matu akyu hpyi ai lam ni law law nga ai. Ndai kaw e Madu Yesu Hkristu ndai shi hte Karai Kasang gaw langai sha rai taw nga ai, langai sha tai ai ngu gaw myit hkrum nga ai, ngu ai lam hpe tsun ai lam re ai da. Karai Kasang hte Madu Yesu Hkristu shan hkawng gaw langai sha rai nga ai zawn da, ndai shi hpe kamsham ai ni, shi a hpang hkan ai ni mung langai sha tai nga na matu, Madu Yesu Hkristu akyu hpyi ai lam re ai. Madu Yesu Hkristu byin shangun mayu ai lam gaw ndai lam rai nga ai, ngu ai lam hpe e mu mada lu ai hku re. Yan jang gaw, anhte dai ni, Madu Yesu Hkristu a ga shaka lusha poi, dai ni anhte jawm sha re shaloi gaw, anhte hpa baw ra na ta, myit hkrum kahkyin gumdin ai lam, ndai hpe gaw gap ya ai, byin shangun ai lusha poi re ngu hpe anhte myit dum na matu ra ai hku re. Yan jang gaw, anhte kaga hpunau ni ga hkan e gaw gara hku rai kun n chye i, Myen ni hkan e gaw စည်းလုံးခြင်း ngu na tsun ai i, စည်းလုံးခြင်း ngu na tsun ai. Anhte Wunpawng myu sha ni a ga malai kaw gaw myit hkrum ngu ai ndai lawm ai hku nga, nang myit kraw kata mu mada lu ai, ndai myit kaw na myit hkrum ra ai ngu ai ndai lam tsun ai hku rai nga i, myit hkrum ai ngu ai ndai lam hpe e tsun ai. Yan jang anhte ni grau tsun ra sa mai kun ngu shadu ai, galoi mung myit hkrum na lam anhte gaw galoi mung tsun ai hku nga, grau myit n hkrum ai anhte ni wa byin chye hku nga, ndai wuhpung wuhpawng anhte kata kaw mung myit n hkrum wa hpaw lam ni mung law law nga chye, moi kaw na tsun ai, myit hkrum ra ai ngu ai wa, galoi mung ding yang tsun ai ya, hkang ni gaw, ndai hpunau hkang ni gaw, ndai mare langai hte langai aga n bung ai, ndai aga n bung mat ai, rai timung, shanhte gaw galoi mung kahkyin gumdin ai lam ni nga ai hpe mu mada hku nga, America kaw e ndai shanhte hkang ni sen mi daram nga ai nga, ya ndai gaw majan, ndai Myen mungdan de grau na anhte Wunpawng myu sha ni majan byin re shaloi gaw, shanhte ni hkang ni, America nga ai hkang ni gaw, mare langai dollar lap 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 lahkawn ai da. Daw hkra ma n bang ra, lap mi bang ai, lap mi bang shaloi dollar sen mi lu ai hku rai nga. Dai shanhte America du taw nga ai hkang ni gaw, dai kalang ha tsun dat ra nga, yawng bang ra ra re nga i, myit hkrum ai ngu ai da sang n tsun ra hku rai nga. Rai timung, shanhte gaw myit hkrum ai ngu ai ndai lam wa, dai hku nan byin taw nga ai ngu ai lam hpe mu mada lu ai hku rai nga. Yan jang ya anhte ndai ga shaka lusha poi, i ndai, anhte ndai shana lusha poi ndai gaw, anhte saboi langai mi kaw na sha anhte jawm sha hku rai nga. Saboi langai kaw anhte jawm sha re shaloi gaw, anhte dinghku langai hte anhte shabung dat ai, i, dinghku langai nga jang shat, anhte bum ga de, Myen ga de, Myen mung ga kaw naw nga yang, anhte dinghku kata ni hkan e shat, saboi langai mi kaw sha anhte gaw rau sha jawm sha i, dai gaw, lu ai, ndai hte lu jang, ndai hte, i, jawm sha hku nga, rai tim ya a prat de gaw, hpa baw byin wa ta nga jang, i, kadai mung kadai rau ai kaw, shat lu sha mung dai hku sha mat wa ra hku nga ai, ngai rau ai, ngai sha, ngai kaw si jang, ngai sha, i, wora wa n kaw si jang, n sha rai nna, ndai shat saboi ndai gaw dumri dumra wa byin wa hku rai nga. Anhte anhte a ga malai gaw, i, shadi langai jawm sha ai, hka shi langai jawm lu ai, nga i, anhte Wunpawng myu sha ni, anhte dai hku ngu tsun ai hku rai nga, mahkawn ni hkan ni pyi nga i, hka shi langai hta e anhte jawm rap wa ai, jawm lu ai, shadi langai jawm sha ai ngu, ndai gaw myit hkrum ai lam hpe tsun nga ai, ngu ai lam hpe e mu mada lu ai hku re. I, nga jang, myit n hkrum sa i nga jang, hpa baw byin wa ta nga jang, n kam shaga wa ai, n kam yu hkat wa ai, shat saboi mung langai kaw sha n kam sha wa ai, dai hku ni byin wa shangun ai hku re ai, ye. Dan na ndai, dai majaw anhte ndai lusha poi, ga shaka lusha, ndai shana lusha ndai hpe anhte sha nga ai anhte gaw myit hkrum ai lam ngu ai ndai hpe anhte gaw galoi mung bai myit shadum la ra ai. Anhte gaw poi daw sa sha, poi daw sa sha la na re ngu nna sa sha kau da na bai wa ma dai hpaw n mai ai. Ndai poi daw ndai gaw anhte hpe hpa baw byin shangun nga ta? Anhte hpe myit hkrum mang rum shangun ai, ngu ai ndai hpe, i, anhte myit dum nna mung, anhte sha ra. Madu Yesu Hkristu anhte hpe byin shangun yu gaw, shi hte Karai Kasang gaw langai sha tai ai zawn rai nna, shi a hpang hkan ai ni yawng hkra langai sha tai na matu, ngu ai ndai lam hpe byin shangun nga ai. Ndai hpe Madu Yesu Hkristu akyu hpyi ai, ngu ai lam hpe anhte myit dum ra ai hku re. Dai majaw gaw, myit hkrum mang rum rai wa lu na matu gaw, hpa baw galaw ra ta? Myit hkrum ai lam hpe gaw gap ra ai da. Myit hkrum ai lam hpe jawm gaw gap ra ai. Ye. Ndai gaw grai yak ai lam ma re ai da. Ye. Hpa majaw ta nga, masha langai hte ya anhte mungdan kaba de du mat wa jang chye grau i, ngai myit na, ngai nga na, ni aten hte ngai nga na, ngu ai. Ndai hku na nga wa shaloi gaw, myit hkrum na matu, i, ndai gaw gap na matu grai yak la ai. Masha langai hte langai, nta langai kaw sha pyi gaw, ndai kanu kawa langai kaw na pyi kashu kasha ni gara hku ma n lu bung ai. Ye, gara hku ma ndai myit ai lam ni, hkawm sa sat lawat ni n bung ai. Ye, dai majaw, anhte wuhpung wuhpawng kata ngu na anhte jawm gaw gap nga shaloi gaw, myit hkrum na matu ngu ai gaw grai yak la ai lam re ai. Rai timung, ndai hpe anhte gaw shakut nna gaw gap ra ai, ngu ai lam hpe e mu mada lu ai. Ye, ya Karai Kasang gaw anhte hpe hpan da shaloi, n bung ai hku na atsam ma, n bung ai hku na jaw da ai. Nkau mi hpe, ya anhte kahti galai kaw mung lawm sai, nkau mi hpe gaw hpung sara law, nkau mi hpe gaw alu chye jaw ai wa law, amyu myu e, Karai Kasang gaw dai hku n bung ai hku na hpan tawn da ai da. Ndai n bung ai hku na hpan da hkrum ai anhte yawng hkra gaw, ndai n bung ai ngu ai kata kaw nna i, myit hkrum ai lam hpe shakut nna anhte gaw gap ra ai, jawm gaw gap ra ai, ngu ai, ndai lam hpe e mu mada lu ai hku re, i, myit hkrum ai lam hpe gaw gap na matu galaw ra ai. Dan na hpang langai mi gaw, myit mang lam hpe mung shabung ra ai, myit mang ai lam hpe shabung ra ai. Ya, myit mang ai lam ngu ai shaloi gaw, i, marai langai hte langai atsam, machye machyang, ndai ni n bung ai. I, ndai n bung ai lam ndai ni hpe hpa baw galaw ra ta nga, shabung ra ai. Nyi ya me, da, i ya, dinghku ngu ai lam hpe yu ai shaloi gaw, da, hpa baw byin a ta nga jang he, ndai mani re စောင်းကြိုးလေးလိုပဲ da, i, အဲ့ဒါကို ညှိလိုက်လို့ရှိရင် အရမ်းနားထောင်ကောင်းတဲ့ သံစဉ်ဖြစ်သွားတယ်။ Anhte a tingse du ai shaloi gaw, kyi n ru n ra hpe sa dim sa i nga jang, i, n pyaw ai. Dai hpe gaw anhte hpa baw galaw ra ta nga jang, pyaw na matu, i, ndai kyi nyi ra hku nga, shi kyi de kyi gara ga shi, nambat langai chyaw gaw hpa baw nsen rai ra ai nga, i, dai hku shi de shi wa byin hkra anhte shading sat dat sa i nga jang, grai pyaw ai mahku nsen ndai pru wa hku rai nga. Dai majaw anhte ni mung da, i, anhte ndai nawku hpung kaw shang lawm nga ai anhte ni mung da, i, langai hte langai aten ahkying aten ni n bung na re, ndai hpe anhte gaw jawm rai nna, i, machye machyang myit ai lam, myit mang ai lam ndai ni hpe e, anhte gaw shabung dat ra ai, i, shabung ra ai, tsaw ai wa mung loi shanyem dat ra ai, nyem ai wa mung loi lung wa hkra, i, ndai gaw anhte nyi ai, i, shabung ai ngu ai ndai hpe tsun yu ai re, i, tsaw wa gaw tsaw hkrai tsaw, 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 tsaw mat wa, nyem ai wa mung mi na hku sha le, chye nyem wa sa i nga jang gaw, gara hku ma anhte n lu nyi, i, dai majaw gaw, tsaw ai wa mung, i, shanyem dat, nyem ai wa mung hkan shachyut nang dat ai sa i nga jang gaw, i, level langai kaw sha wa du byin, wa du sa i nga jang, anhte a myit hkrum ai lam, ngu ai ndai lam, byin wa nga ai, ngu ai i, myit mang lam hpe mung anhte shabung na matu n-gun jaw mayu ai hku re. Ya anhte JKBC ni hku na ya du wa na bat gaw 5 ning bai rai na sai i, anhte 5 ning rai na anhte sa wa re shaloi gaw, galoi mung anhte myit dum ra ai, anhte gaw myit hkrum ai lam hpe anhte jawm gaw gap ra ai, anhte wuhpung wuhpawng kata gaw anhte myit hkrum ai ngu ai ndai lam hpe jawm gaw gap ra ai, ndai shat saboi langai mi kaw sha, anhte rau sha jawm sha nga ai, kamsham ai ni gaw galoi mung, myit ai lam, sawn ai lam, ndai ni hpe anhte gaw bung pre hkra, shabung lu hkra, myit hkrum ai lam hpe jawm gaw gap na matu n-gun jaw mayu ai. Hpa majaw ta nga jang, myit hkrum ai lam n nga sa i nga jang gaw, daw hka wa ai, hten wa ai, ndai lam de, n pyaw ai lam de sha byin shangun nga ai, da, dai majaw gaw, myit hkrum ai lam ndai byin wa lu hkra, anhte gaw jawm shakut sa wa ra na matu n-gun jaw mayu ai hku re. Dai majaw gaw, dai ni anhte sha ai lusha poi ndai gaw, anhte hpe myit hkrum ai lam byin shangun na matu, anhte hpe kahkyin gumdin, grau nna kahkyin gumdin shangun na matu, lusha poi mung re ai, ngu ai lam hpe myit hta galoi mung myit dum rai nna, myit hkrum mang rum ai lam matut na byin tai nga hkra, yan de ya 5 ning hpring rai nna, dai shawng daw de mung matut na gade ning gade ning anhte ndai ngang kang ai lam byin tai sa wa lu na matu, myit hkrum ai lam hpe matut na shakut gaw gap sa ga, ngu na i, mungga hte n-gun jaw tsam ai re, chyeju kaba sai.